Simpan di tempat yang aman. Kasih. Neng, neng, neng. Neng, neng. Permisi. Tuh, bilang apa itu? Cepet banget. Meme, Agung, ada yang lagi utang tuh. Bilang babe lu kagak ada. Apa? Katanya mau ngumpet-ngumpet itu suara gede banget. Bentar. Meme, sini. Sini. Itu di luar. Kalau orang mau nagih utang, bilang babe lu lagi kagak ada. Kalau nyak lu udah kagak ada. Coy. Coba-coba lu pasang muka sedih. Yang ini kayak salah bantal, yang ini lehernya kayak dikunci stang. Udah deh, lu hadepin aja. Ya natural ya sedihnya ya. Udah buruan ah, lu dipijitin dulu, dipijitin dulu. Permisi. Loh, kok yang tinggal di sini anak kecil? Kamu siapa? Boleh nggak aku sembunyi di dalam rumah? Oh, lagi main petak umpet. Can I join with you? Aduh, bukan. Aduh, aku harus cepat sembunyi nih, tolong. Tapi aku nggak bisa biarin kamu masuk. Please, aku kan nggak kenal sama kamu. Aduh, please deh. Gini aja, aku ada permen. Ntar. Nih, gimana nih? We are not allowed nyonggok. Nyonggok kali. Iya, itu masuknya. Ambil aja permennya. Yaudah ya, ini ambil aja. Wow, oke, okay, come on. Tapi kan kita belum omong samanya Babe. Itu bukan yang nagih hutang. Iya sih. Gimana? Aku langsung masuk aja ya. Main masuk-masuk. Larinya kemana ya? Lapangan kali, ikut lomba lari. Yeay, masa ade Peri ikutan lomba lari? Nih ye, kalau Peri langsung ngeluarin cahaya sedikit, wush, itu pasti menang. Ah, masa? Bodoh amat. Ya, gue jitak lo ya. Ye, lu jitak gue lari. Lu lari, gue kejar. Udah. Mending tuh ya, sekarang tuh kita mikir deh kemana si Sumi. Kalau kita kagak ketemu tuh si Sumi di mana, kita yang kena getahnya. Kantor polisi kali ya? Masa iya sih ada penjahat nyerahin diri ke kantor polisi? Itu namanya nyerahin diri, Ucup. Berantem lagi. Udah. Bentar nih ya. Aye punya saran nih. Feeling Aye nih ya. Kayaknya tuh dia lari ke rumah di deket-deket hutan. Cakep nih. Yaudah deh, kalau gitu kita langsung ke situ aja. Bentar dulu. Kan kita nggak boleh nyamperin ke rumah warga tapi pakai baju kayak gini. Tumben otak lu cerdas tuh. Yaudah yuk, kita ganti aja yuk. Yuk, 1, 2, 3. Yeay, udah berubah. Tapi kok nggak matching banget sih? Masa kita pakai baju kebaya, bawahnya sepatu cat? Udah gak apa-apa. Nih ya, nanti kalau misalnya ada si Sumi, kita bisa kenceng larinya. Oh, iya bener juga ya. Nah gitu dong, kompak. Kali-kali kayak gini. Yaudah yuk. Yuk. Oh, kamu itu peri hutan yang dipitnah. Iya, Aye dijebak sama peri yang gak suka sama Aye. Hah, kesian banget sampai dijambak. Jambak sama rambut. Jebak-jebakan. Tebak-tebakan. Aye manggilnya siapa ya? Mami, Mama, Bunda, Ibu, atau siapa ya? Panggil Nyak sama Babe aja. Oh iya, Nyak, Babe, maaf, boleh nggak numpang tinggal di sini? Boleh aja, asal bantu nyari duit bakal Babe bayar utang. Tamu masih disuruh nyari duit. Ya lumayan 3 anak suruh berdiri depan lampu merah. Itu kagak boleh, itu namanya eksploitasi anak. Sementara. Tara. Nih anak-anak pada boleh nggak si Sumi tinggal di sini? aja asal Apa? Asal dikasih permen tiap hari. Iya, nanti tenang aja ya, nanti ayah kasih. Kalau nyak mah ngebolehin Sumi tinggal di sini. Tapi Sumi harus ngebantuin nyak ngepel, nyapu, nyuci piring, lapin genteng, ngasih makan elang gitu aja, nggak usah berat-berat pekerjaannya. Itu namanya eksploitasi anak. Emang apa? Sementara. Buka pintunya, Gi. Ah, lu aja deh yang buka. Kok jadi Ae sih yang buka? Udah, lu aja yang buka. Ah, enggak ah, lu aja yang buka. Lu kan yang dari kemarin males-malesan. Kelamaan banget dah malah pada debat. Udah, ayo sendiri aja deh. Kayaknya pengen utang di badannya gede tuh. Udah cepetan lu adepin. Kok aja sih? Itu bukan orang lagi utang, tapi itu kayaknya peri yang ngejar-ngejar Aye. Aduh, ayo numpang dulu ngumpet ya. Lu kasih tau kamarnya. Bebe, ikut. Ajak main boneka deh. Wah, tadi apa katanya? Peri. Pasti cantik-cantik. Perih, gue jadi bini lo. Kok mukanya mau diketok? Emang sama kayak pintu? Iya, Pak, maaf, maaf. Ini cewek-cewek cantik, berkerudung, abis pada pulang ke Sidaneng. Bukan, bukan. Kalian siapa? Buat tongkat begini kayak anak pramuka? Kami dari Dari kantor polisi. Kantor polisi mulu kagak ada kata lain apa? Maaf ya bang, jadi gini, kita itu dari dealer mobil, mau menawarkan mobil 2 pintu. Sales kok nyasar ke sini? Ini orang miskin, kagak mampu beli mobil. Beli 2 pintunya aja dulu, mobilnya belakangan. Bisa dicicil begitu. Kalau boleh tahu bang, di rumah ini yang tinggal siapa aja ya? Emang kenapa nanya-nanya begitu? Buat pendataan KTP? Kita mau nyari peri. Hah? Shh, berisik banget sih, diem lu. Ada apa ya? Kagak ada apa-apa, biasa bercanda doang mereka mah. Oh, bercanda. Kirain ada apa-apa. Kalau di rumah ini yang tinggal siapa aja ya bang? Ada ayeh, ada istri ayeh, anak ayeh, ada tikus, ada kecoa, ada toke, ada burung. Banyak deh hewan di dalam, kayak kebun binatang. Misi ya bang ya, misi ya. Misiin gitu kayak kuburan. Apa nih, apa nih? Ayah kira dia gak ada dalam rumah dah. Tapi nih ya, ayah masih curiga. Misi ya bang. Pada bisik-bisik apa sih? Kok nggak pada ngasih tau aja? Maaf bang, kita mau izin pamit dulu nih. Nanti kalau misalnya butuh-butuh mobil, telepon kita aja nih ya bang ya. Udah nih bang ya. Makasih bang. Aduh, orang miskin kok ditawarin mobil. Gimana nih? Ayah harus nyingkirin nih mahkota nih. Hah, biar si Sumi ketangkep. Tapi gimana caranya? Ayah tahu caranya. Langsung aja samperin aja. Yo, To, makan To, biar gemukan, biar gampang lo dijual. Ah. Ih, kegayaan dia kagak mau makan. Orang mah susah nyari makan, dia ogah-ogahan. Ben, ah. Lo dari tadi teriak-teriak dikasih makan kagak mau. Aduh. Kayak gimana? Ya ampun, belagu ya dia. Bagus kita punya piaraan nih. Hasil ladang kita pada kena hama. Bang, jual aja satu kambingnya. Bedak ayah sama lipstik udah habis nih. Lo segala mikirin bedak sama lipstik. Mikirin tuh makanan sehari-hari. Makan apa kagak? Ye, kan bini lo juga kudu cantik. Cakep juga kalau kagak makan. Lo mau kurus, hah? Ya udah bang, kagak ngape. Udah jual satu aja deh. Nanti nungguin lebaran aja, baru kita jual, lakunya mahal. Ya elah, mau cakep aja nunggu lebaran aja. Jual satu aja pelit amat. Bang. Bang, itu siapa sih? Suaranya udah kayak tikus kejepit. Gak kenal lah ya. Sini, Ayah bukan orang jahat. Bang, tadi kagak waras lagi. Ayah mau ngasih benda berharga. Bang, kali aja isinya emas berlian, Bang. Sama tidak. Iya, Neng. Ada apa ya? Ayo nitip nih kotak ih. Simpan di tempat yang aman. Kasih. Neng, Neng, Neng. Neng, Neng. Kok main pergi-pergi aja deh? Apaan nih, Bang, isinya, Bang? Jangan-jangan bom. Buka, Bang. Lu congkel dah. Kalau isinya beneran bom bagaimana? Kalau kata abang mending berdua aja yuk. Bang. Ya ampun, Bang. Mahkota, Bang. Ya ampun. Rezeki numpuk. Rezeki nggak kemana. Akhirnya tuh mahkota udah disimpan di tempat yang aman. Kagak bakalan ada yang nemuin. Bang, gimana, Bang? Wah, wah, wah. Udah kayak ratu sapu jagat. Sejagat. Maksudnya begitu. Ya rasa tuh si Sumi. Itu tuh dia yang nyolong mahkota. Wati, 20 tahun Zimbabwe. I'm feeling like a princess. Simpen orang lihat. Bang, abang yang bawa ya. Mulai sekarang Aing bakal dibanggain sama Ratu. Aing bakal disayang sama Ratu. Dia sih pasti dikacangin sama Ratu. Ayo aja. Bang, Bang. Kenapa sih jalannya sempoyongan begini? Tahu gua kenapa jadi melantar melintir begini? Lu. Jangan-jangan ini goyang-goyang ada apa nih? Lu pegang. Apa gua jadi kesorok mari? Udah jangan lebay, coba. Pegang apa nih? Tuh. Ah, ini kotak-kotak ajaib kali ya? Bocok rusak. Ini nggak apa-apa, ayah yang pegang. Anteng amat begitu lu pegang. Udah kayak bocah orok ketemu emaknya. Ini elu kali yang bermasalah, coba pegang lagi. Bermasalah apa? Iya, coba dulu. Aduh. Aduh. Balik. Aduh. Lepas. Aduh. Aduh. Ini kotak kayaknya harus perempuan yang pegang. Gak muhrim kalau lu yang pegang. Ini kotak, bukannya orang. Udah deh, ayo masukin dalam lemari aja ya. Bini, itu mahkota siapa ya? Kok dikasih ke kita ya? Bang, tapi lu kepikiran nggak? Siapa tahu itu mahkota punya Tuan Putri. Dan dia ternyata lagi ngadain sayembara. Iya. Barang siapa yang menemukan mahkotaku, akan kuangkat jadi anakku. Coba bayangin deh kalau gue tinggal di istana. Yuk. Tapi lo di sini aja jagain kambing. Itu namanya sayur labu enak di kuah. Apa itu? Enak di lu, enak di gua. Ya. Tega-teganya ninggalin laki yang ganteng. Udah, abang tungguin transferan duit jajan aja tiap bulan dari aye, ye. Bang. Mau numpang nanya, Bang. Di sekitaran sini tuh ada rumah-rumah lagi nggak ya, Bang ya? Ada, Neng. Rumah abang tuh di belakang situ tuh. Ada apa kali? Ini Bang, kita mau nyari peri. Ikan teri. Peri, Bang. Peri, P-E-P-R-I. Peri. Emang kalian ini peri? Bukan. Ini Peri itu nama teman kita. Oh. Tadi sih ada yang datang di kandang kambingnya abang yang pakai konde berunding. Itu kali, iya. Iya kali ya, bener. Namanya siapa tuh, Bang? Sumi bukan Sumi? Hah? Cumi asin. Sumi, Bang. S-U-S-M-I. MIB. Samsul. Pak Ijo. Udah kalau begitu cari aja Neng di hutan sini. Hutan sini mah aman, kagak ada macan. Bener bang, beneran kagak ada macan. Iya, paling juga mana ada singa doang. Singa. Eh tenang aja, aku pernah tahu nangkap singa di hutan. Tapi aku gak nanya tahu, bodo amat. Ih nggak usah ngeledek kayak gitu kali. Emang hujan, geledek. Udah. Gak malu apa ya berantem depan orang tua? Ini bukan tua. Apa tuh bang? Ujur. Iya. Si abang. Itu ngomong-ngomong bawa pancingan. Ini bang, buat nangkep capung. Ya udah deh ya, kalau dapet goreng sekalian ya. Iya. Duluan ya bang. Buah, buah. Bang. Jual buah, Bang. Lah, jual rumah. Nggak ngeliat nih, gue bawa brosur. Oh, buahnya udah habis ya, Bang? Mau beli nggak yang cantik? Iya, Bang, mati sih. Ih, goda-godain aku biar aku beli ya. Ya udah, mau beli nggak? Ada uang. Ya udah, abang kasih tebakan dah. Kalau Neng bisa jawab, ayah kasih gratis nih. Boleh. Buah-buah apa yang sedih? Buah yang gak laku kayak Bang. Salah. Buah yang selalu sedih adalah buah melon klonis. Ih, itu melankolis. Ih, iya Bang, gimana sih? Ayo juga punya tebak-tebakan. Apa? Buah-buah apa yang bisa buat nyimpen barang? Buah nggak tahu. Buah yang bisa buat nyimpen barang? Buah leci. Laci meja kali. Ih, tadi abang juga bilang gitu. Melankolis. Ah, yaudah sini. Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babanya ada, Neng? Ada, Babe, Babe. Hai. Shh, ngomong dong. Enak banget dari tadi kagak ngomong-ngomong pisan. Ayo dong. Jangan diem aja. Hei, Burung aja jangan diajak ngobrol, nanti stres. burung bisa ngomong. Yang ngomong yang ini. Aduh, saya kira yang ngomong ini. Nggak taunya itu. Pasti tujuan lu kemari mau minjem gunting rumput. Bukan. Saya kemari mau minjem gunting rumput. Tadi kamu denger nggak Babe ngomong apaan? I don't know. Babe juga kagak ngerti kamu ngomong apaan. Boleh aja kalau mau minjem gunting rumput. Tapi biaya sewanya 1 juta per jam. 1 juta? Gimana sih? Kemarin-kemarin gratis. Sekarang bayar. Yang ngomong ini, ngapain ngomong sama burung aja? Masalahnya sama, cocoknya sama hidungnya. Kalau mau murah, jangan gunting rumput, gunting kuku. Lagian sekarang tuh apa-apa kudu bayar. Ke toilet aja bayar. That's right. Everything must pay. Ah, tuh, kagak ngerti aja dia ngomong apaan. Oh, why? Tapi katanya kita nggak boleh pelit deh. Tuh, dengerin tuh anak lu. Tapi kalau semua kita kasihin, bisa miskin kita. Tapi kalau kita pinjemin dapat pahala loh, Be. Tuh, ya kan? Bener juga sih. Yaudah, Gung. Lo ambil gunting rumput di dalam. Oke, Be. Ada tamu nih. Suruh masuk aja, mumpung makanan masih ada. Makanan dia beda sama kita. Dia makannya dedek. Dapa. Anak. Ini keponakan ayah. Oh. Ih, udah deh, lu masuk. No, ajak no dia main di dalam. Mei, Mei, masuk Mei. Mei, masuk Mei. Mikir apaan lo? Kagak. Ini ngomong-ngomong jadi gue lu pinjemin. Oh iya bentar. Gung, Agung, mana gunting rumputnya? Lah, ini gunting rumputnya. Udah, lu pergi sana. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, cakep bener nih cewek, pangling gue. Ih, beneran loh, gue nggak bercanda. Ih, Kembalikan mahkotaku! Kembalikan mahkotaku! Bang, stop bang. Bang, abang kalau mau ngambil mahkota ini ambil. Aduh bang, jangan sampai abang ngapa-ngapain aye pakai tuh gunting. Jenong, lu ngapa sih? Bang, jangan todong aye. Todong? Ini? Aduh, ini gue boleh pinjem gunting sama Bang Dapa. Bukan mau nodong. Itu lagian kenapa mahkota lo pakai? Udah, masukin lagi. Ya bang, maafin. Kan ayah mau kayak Miss Universe. Aduh, nanti kalau ada rampok dadakan bagaimana? Ya mahkotanya lah ayah kasih. Kenapa Kak Vira mencuri mahkota itu? Suka-suka Aye ya? Aye mau nyuri kek, mau enggak kek? Lagian nggak urusannya sama lo, tangan-tangan Aye. Lagian Aye tuh nggak suka ya sama lo ya. Udah lo tuh so baik, so cakep. Tunjukkan salah. Jangan ke sini. Nih, kemari. Nunjuk pakai salah. Maaf, nih. Intinya, Aye tuh nggak suka sama lo. Titik nggak pakai sambal. Pakai limau dikit, biar gurih. Ada apa? Oh iya. Kuping, kuping, ini kuping. Aku merasakan kedatangan peri-peri di aku. Sebaiknya kita ulur waktu sampai dia ngaku dan akhirnya ditangkap sama peri istana. Setuju. Setuju banget itu. Apa lu setuju-setuju? Ngerencanain apa kalian berdua? Mau nangkep Aye? Ingat ya, Aye itu peri. Aye bisa pergi kemanapun Aye mau. Yang suaranya udah kayak corot kedempet, dengerin ya. Kesian nih bocah dikejar-kejar begitu. Sekarang mendingan nyerah aja ke kantor polisi. Maksudnya ke peri-peri. Nyerah? Hello, enggak lah ya. Lagian, Aye tuh cuma nyuri mahkota. Kan bisa bikin lagi mahkota kayak gitu. Gampang kan? Aku mau Kak Vira ngaku. Kalau Kak Vira yang nyuri mahkota itu sekarang. Hah? Apa? Ngaku? Ngapain yang ngaku? Biar aku dengar gitu. Lagian, gak ada yang bakalan dengar dan gak bakalan ada yang tahu kalau Aye yang nyuri mahkota jelek itu. Apa? Aye nggak dengar loh. Dengar baik-baik ya. Dengar baik-baik. Aye yang nyuri mahkota ratu. Iya, kita denger kok. Oh, ternyata lu ya yang nyuri mahkota ratu. Bener-bener jahat lo ya. Enggak kok, bukan Aye. Dia tuh yang nyuri. Main tunjuk-tunjuk aja tetangga lo, cantengan lo. Udah yang salah nunjuk tuh. Alah, udah kagak usah bohong. Kita semua udah denger kok. Berarti selama ini kita salah sasaran dong. Kebangetan lo ya. Nah kan, kalau Kak Vira berbuat jahat, pasti ada balasannya. Sekarang Kak Vira merasakan kan? Enggak, itu bukan Aye. Bukan Aye yang nyuri. Bukan. Masih nggak mau ngaku. Ya udah, sekarang kita satuin kekuatan kita. Kita ubah dia jadi ulat keket. Cakep tuh. Jangan, jangan. Dia yang nyuri mahkota itu. Iya, yang nyuri. Buah, buah, buah. Wih, pada kumpul nih. Ada yang mau buang nih? Kagak. Ya udah gini deh, abang kasih tebak-tebakan nih. Kalau kalian bisa jawab tebak-tebakan dengan benar, ayah kasih gratis dah nih buah semuanya. Mau? Buah-buah apa yang bikin sedih? Bikin sedih. Melon kalis. Ya salah. Buah naga. Salah. Salah. Wah, yang lain. Berenuk. Ya berenuk salah. Nih, tebak-tebakan yang benar adalah nih, jawabannya yang benar. Buah pisang. Kok buah pisang buah yang sedih sih? Lah iya, kan kalau kita perpisahan kita jadi sedih. Wah, wah. Perpisahan sama pisang. Pisang. Ya udah, kalian berdua bawa dia ke istana sekarang. Jangan. Nih mahkotanya. Coba lu periksa dulu dalamnya. Apa benar isinya? Nih. Coba dilihat. Wah, benar. Ini mahkota Ratu Aye. Udah deh, kalau begitu mau balik buru-buru supaya Ratu Peri senang, ya? Iya. Terima kasih ya, Bang, Pok. Tanpa Bang dan Pok, Ayah akan terus lari bersembunyi di mana-mana. Padahal kan Ayah kagak bersalah. Bersyukur lo sama Tuhan, ye. Semoga kejadian ini selalu jadi pelajaran buat lo. Dengerin nih, selalu ada orang sirik dan dengki di mana-mana. Tapi kalau bener jangan takut, karena kebenaran selalu jadi pemenangnya. Ye? Iya, terima kasih ya nasihatnya, Mpok. Ayo langsung balik ke Istana Peri ya. Jangan lupa salam sama Ibu Ratu Peri ya. Asya. Waduh, Bang, di mana dia? Kok ngilang? Tadi, tapi sebelum ngilang ada kan? Ada. Nah, itu ada, kata lu ngilang. Ah. Mengapa lu? Bang, kok ayah nggak bisa ngilang kayak dia? Lu pengen ngilang juga? Iya. Mau ngilang kemana? Ngilang dari kehidupan ini, biar gabung sama masyarakat peri. Prihatin. Yang ada juga gua nih, peri. Peri punya bini kayak lu, jenong. Nangis mulu, pusing gua udah dikasih makan juga. Masih lagi paduan suara begitu. Itu jempolnya jangan gituin mulu, ntar copot. Enggak, tadi gimana dong? Udah, Pak. Jujur sama Nyak. Bukan ayahnya. Jujur ya, Pak. Bukannya. Ya Allah, lu kayak ibu tiri di sinetron-sinetron, lu serem banget. Biar aja, jujur. Dapa itu anak yang baik, Pan. Coba, emang Dapa yang ngambil? Iya, Nyak. Ayah ngambilnya. Abisnya kesel sama dia, Nyak. Di sekolahan pamer.